السلام عليكم. Effectivement, الحمد لله déjà كي وصلت على خير. Le voyage s'est bien passé. كيما راكم تشوفوا راحنا دركا في la chambre d'hôtel confinés وان شاء الله نتمناو نفوتو هذا la période rapidement pour être sur le terrain ان شاء الله. ملي راني فرحان درك بلي راني هنا في الجزائر، وكما قلت لك نتمنى هذا les jours تاع ال confinement ان شاء الله ي passe vite باش الواحد il va à la rencontre des supporters, il va sur le terrain، واحد يروح au club ان شاء الله pour être encore plus proche des gens et commencer le travail encore, continuer le travail en profondeur إن شاء الله. Il y a un planning de travail avec lequel qui est mis en place، برنامج تاع خدمة اللي راح نخدموا به مع الإدارة إن شاء الله، وهذا الأمور ما راحش نوضحوهم دركا في l'interview. إن شاء الله يجي وقت و نمدوا البرنامج تاعنا كامل avec plan d'action ونبينوا الخدمة اللي راح نديروها إن شاء الله.